kembali di channel Bukan Arsitek, sambil ngasih motivasi buat kalian ya yang suka seni, art, dan anak-anak kreatif. Jadi kalian kalau belajar itu jangan tanggung-tanggung ya. Memang untuk awalnya itu kalian butuh modal, tapi kalau kalian sudah menguasai itu cepet banget mau cari duit ya. Intinya semua manusia itu nanti endingnya cari materi, karena kita semua manusia nggak lepas dari kebutuhan sehari-hari gitu ya. Nah makanya buat kalian yang mau belajar itu jangan ragu-ragu, karena saya membuat video itu 99% berbagi kepandaian. Kalau masalah untung ruginya itu urusan belakang, yang penting kalian mau belajar pinter. Karena untuk zaman sekarang agak susah kita mau mengembangkan usaha, apalagi di tengah pandemi COVID-19 kayak gini. Banyak usaha-usaha yang mengalami krisis ya tentunya. Dan kalau kalian nggak mau berinovatif, berekspresi, mencari ide-ide kreatif, nanti kalian ketinggalan. Bahkan untuk ide kreatif seperti ini bisa kita belajar itu secara online ya, salah satunya lewat YouTube seperti ini. Kalau tak buatin video, terus kalian juga bisa tanya-tanya ke WA saya ya kan. Yang jawab juga saya sendiri, bukan orang lain. Artinya saya itu welcome, siapapun bisa belajar di channel ini. Makanya ya nggak ada yang sulit, kecuali yang sulit itu kemauan. Kalau nggak ada kemauan itu namanya sulit dari kemauannya gitu teman-teman semuanya bro. Nah selanjutnya mengenai seni ya. Seni itu sesuatu yang nggak bisa diukur dengan apapun, karena seni barang murah bisa menjadi mahal, tergantung kemauan kalian. Artinya kalian menemukan sesuatu yang nggak berharga di jalan, kalian rawat, kalian jadikan sesuatu yang indah, bisa menjadi barang yang mahal harganya. Salah satunya juga seperti ini. Seni itu berawal dari ketika kita menyukai sesuatu, itulah akan timbul jiwa seni, bukan dari bawaan lahir. Salah. Jadi siapa yang bilang seni itu bawaan lahir itu klaim hoax, salah. Jiwa seni berawal dari kebiasaan kita menyukai bidang itu. Makanya kalau kalian menyukai bidang ini, kalian dalami, nanti kalian akan memiliki jiwa seni. Dan tangan itu ngikutin gerak dari otak kita. Kalau otak kita sudah mendalami jiwa seni itu, tangan itu akan ikut. Nggak ada tangan itu, oh karena tangannya udah terlatih seperti itu, nggak ada. Tapi otak kita yang menggerakkan. Intinya satu, otak dan kejiwaan itu harus menyukai bidang itu, bukan bawaan dari lahir. Ini salah satunya aku mau ngasih contoh kecil bahwa seni itu bukan dari bawaan lahir ya, tapi dari sesuatu yang kita sukai. Kita mensukai sesuatu, kalau kita benar-benar dalami, tangan kita akan ikut dengan sendirinya. Apalagi ide itu walaupun sepele kadang-kadang bisa terlihat mahal, karena yang dinilai itu hasilnya, tapi idenya itu sangat sepele. Dari mana sih ide sepele itu? Ya kadang-kadang kita nggak nyangka ya, barang jatuh aja terus menimbulkan percikan-percikan warna, percikan cat yang abstrak gitu. Itu aja sepele idenya, jatuh kena benda terus menimbulkan percikan warna-warni cat ya kan, itu sangat sepele. Tapi kenapa kita nggak mau mensukai sesuatu hal yang sepele-sepele itu, kemudian kita jadikan karya seni yang luar biasa. Luar biasa itu setelah kalian mau mendalami bidangnya. Nah ini contoh kecil. Karena di video ini saya memberikan motivasi buat kalian supaya giat belajar. Dan sebelum saya mengenal produk epoksi ini ya, nah jadi dulu saya itu kurang memiliki ide mengenai seni art resin. Karena setelah saya mengenal Epotone, saya makin senang untuk berkreasi, untuk berkarya makin banyak. Sebab Epotone ini sangat mudah, epoksi yang paling mudah, karena ini tipe dekoratif yang kerjanya itu bahkan anak kecil juga bisa loh. Dijatuh-jatuhin aja, nanti kalian tinggal aja udah jadi karya seni. Ini yang pinter catnya, bukan saya. Saya hanya ngikutin gaya catnya ini, karena catnya udah pinter, tinggal saya dorong aja, ibaratnya gitu. Dan ini juga sangat mudah dicari sekarang. Ini satu produk dengan cat Pantone atau Color Tone, itu kalian cari di tiap provinsi itu ada
produk Epotone ini. Makanya kamu kembangkan ya jiwa-jiwa seni kalian, karena sudah ada produk yang luar biasa ini. Ini Epotone yang tipe dekoratif series, sangat mudah sistem kerjanya karena sudah dilengkapi dengan anti bubble. Anti bubble itu gelembung-gelembung udara kecil gitu, jadi tidak berisiko pekerjaannya itu nggak bagus. Tapi ya tetap kita antisipasi, kalian sediakan torch pemanas. Apabila ada gelembung udaranya, kalian tembak aja. Tapi nggak begitu banyak sih, sekitar 3% lah paling banyak itu gelembung udaranya dibanding dengan epoksi merek lain ya. Saking mudahnya, bahkan untuk meratakannya aja kita nggak perlu harus pinter banget. Kita cukup pakai ini sobekan kertas. Seperti apa yang saya bilang tadi, bahwa ide itu nggak harus mahal dan nggak harus pergi jauh. Kadang nggak kalian sadari itu di diri kalian sendiri itu ada ide, cuman kalian belum menyadari. Bahkan yang kalian kantongi tiap hari itu adalah dunia ilmu. Apa itu? Smartphone kalian adalah dunia ilmu. Makanya mulai sekarang kalian jangan nonton yang alay-alay, tontonlah dunia-dunia kreatif. Ya mungkin referensinya karena ini channel saya, ya di sini kalian akan mendapatkan sesuatu yang mungkin bisa kalian kembangkan dan akan menjadikan sumber penghasilan buat kalian jangka panjang. Ya, kenapa sih saya bilang ide itu nggak harus mahal? Ya, ini salah satu contohnya. Saya cuma pakai plastik aja. Ini saya tembak pakai alkohol. Sangat sederhana idenya ya. Jadi buat apa sih kalian merasa takut untuk berkreasi? Ya memang semua itu butuh modal, tapi modal juga butuh kemauan dan tekad yang besar. Karena tanpa kemauan atau tekad kalian untuk ingin belajar, itu tidak akan tercipta seni kreatif. Karena saya sering
teman-teman itu ada yang bilang, oh itu tangannya udah bawaan, memang dia orang seni. Saya bisa seperti ini karena dulunya saya selalu suka di bidang-bidang, karena tanpa kita diawali rasa suka, bidang yang akan kita tekuni itu tidak akan juga maksimal hasilnya gitu. Bahkan kalian kalau sekarang ini posisinya kerja di kantor, di bengkel, atau di sawah, atau kuli bangunan, bukan alasan kalau itu adalah garis kalian, bukan. Jadi intinya kalian harus mau melangkah, jangan dibatasin karena garis kalian itu adalah seperti itu bukan. Nasib itu kita yang menentukan, bukan orang lain. Karena kalau kita kepengen pinter, tergantung mau nggak kalian merubah nasib kalian sendiri. Karena pinter itu bukan takdir, tapi nasib atau keinginan atau tekad yang ingin kalian rubah dengan sikap kalian. Kalian kalau kepengen menjadi seorang seniman, karena seniman itu tidak harus bawaan dari lahir, tapi dasarnya adalah kalian suka dengan pekerjaan itu atau bidang itu. Buat kalian anak-anak kreatif, kembangkan terus ide-ide itu, dan kita jadikan bangsa kita ini bangsa yang maju. Salah satunya dengan kita punya ide kreatif, kita nggak perlu memikirkan bangsa yang besar, sudah ada yang mikirin. Kita pikirin diri kita sendiri. Kalau kita sudah merasa punya keahlian yang cukup, kita berbagi ke 1, 2, 3, dan seterusnya. Dengan sendirinya bangsa kita akan maju. Di zaman yang makin canggih seperti ini, orang yang menganggap seni itu sulit adalah orang-orang yang salah memilih tontonan atau orang yang malas untuk melihat sesuatu yang kreatif. Ya, nggak ada sulitnya kok. Semua ada di tangan kalian, termasuk ilmu itu ada di tangan kalian semua. Makanya saya nggak melarang kalian banyak hiburan, nonton sinetron atau nonton yang ale-ale, itu hak masing-masing. Tapi masa depan itu ada di tangan kalian. Karena untuk belajar di era yang makin canggih ini nggak ada yang sulit, itu udah pasti. Karena gadget yang kalian pegang itu adalah semuanya ilmu dunia, jendela dunia. Makanya tinggalkan kebiasaan-kebiasaan nonton orang-orang kaya yang pamer-pamer harta itu. Mulailah dari sekarang kebiasaan itu dirubah. Salah satunya tonton ide-ide kreatif. Banyak konten-konten ide kreatif yang dibuat oleh bangsa kita sendiri, tapi sepi. Justru yang rame itu kalian suka nonton yang orang-orang pamer-pamer harta, artis-artis kaya itu kalian tontonin. Terus susunya yang gede-gede itu kalian tontonin ya. Nggak penting. Justru akan membuat kalian terlena. Sudah itu kalian akan bertahan dengan kebodohan. Makanya guys, tinggalkan kebiasaan-kebiasaan seperti itu, tontonlah ide-ide kreatif. Banyak kok teman-teman kita yang lain yang membuat konten-konten kreatif untuk memintarkan kalian semua. Like, subscribe, jangan lupa komen di bawah. Kalau kalian masih ragu-ragu, ada nomor WA saya, udah sering tak taruh di deskripsi video-video sebelumnya. Dan setiap kalian nanya-nanya, saya sendiri yang jawabnya ya. Karena kita memang niatnya itu berbagi, bukan mau pamer kepandaian, bukan mau pamer apa yang kita bisa,
tapi kita berbagi untuk kalian semua, teman-teman, supaya kalian menjadi manusia yang punya skill dan bisa diandalkan untuk menghidupi diri kalian sendiri atau keluarga kalian. Like, subscribe, komen di bawah, share ke teman-teman. Ciao.